traga for a base de qual experiência for. Para a Ruba Mês, você não vai traga algo específico para a Ruba Mês, para o vivo com as culturas especificamente aqui, não? Het is hobby diferente comparabel hoe lang Amerika of Pakistan het is? Si, zei dat team verdad necessario. Kijk ons aan als je awaki sowieso cada, lagen ons bij cada siman, cada dos siman, nasta post algo riba Facebook. Na manera que te sluit aan, na mayor que a llama nos cava. Dus nos tin e ejemplo, na mayor nan que te llama, e ejemplo ein, nos ta translate, na manera skirbi pa lesa pa hayasa, con e information tabai, en con e por sluit aan, mas miho. Ja, in Bosnanta, in die zin in Bosnanta, con activo, con persistencia, of con necessario, con quan llamado sa hay, realmente. Nós, a verdade, começamos na 10 de outubro e até agora, em nossa serviço, nós temos 80 chamadas de maiores que chamamos. A maioria de chamadas está larga, larga nos bisa 20 minutos e mais. Por sobre a maior, tem hopi pergunta e não está dúvida. E no momento, nós escutamos, nós por dunan nan encoraja pa nan senti mas nan ta senti mas forza nan mas confortabel ki kuna da hasi ki kuna nota hasi kwa solution nan apur bakaba kwa solution ta logra mas miho en ki kuna se ripara es dos tema nan kuta basta important es verdad mayor nan di pubers pa sobra hopi mayor tin pregunta tocante e pubertijd kon nan mester asarkan an you kijken naar mensen prohibieren. En onze bisa juist liever niet prohibieren. Papje kunnen, spreken naar, lagen naar, binnen solution naar, kubos op hunto, voor confirmeren of sinti comfortabel kunnen. En otro topic hoop ik importante in onze haaien, in onze jamada, dan ta termento bullying. Eta passa na school, eta passa in clubs, eta passa na turkaminda. En dan nos tamme tien hoop ik major dan preocupa kuta jamen ons kijken naar pahasi kwe zei tamme. O chiamata gratis of per cobrare algo o con servizio che vai? No, full no servizio te gratis, ma io non puoi chiama, non un sei un, e sei in numero cortico, e ta non puoi chiedere anonimo se non chier. Se non chier, se non mes bekend, tam tam ta bom natuurlijk. Non mes ta decidi con leo non chier papia con nos. Den caso, se non ta da gusta papapia ku un hende echt face to face nos te bisa nan ja wak un persona nan portra un aspra ku nos tambe pa bine na nos officina bande di se nos tinos website ku basta algemene informasi e nos tinos Facebook na unda nos ta post hopi information cortico to kante topico di educacion. Como você conheceu o trabalho? Como está o sistema financeiro? Sim, seja Aruba, que é junto com o Samenwerkende Fonds de Holanda, aqui está financiando o projeto, e seja para 3 anos, e depois o governo, o ministro de Sociale Zaken, de primeiro gabinete, Eman, afirma uma intensa verklaring. Se nossa prova não está necessária, nós não vamos subsidiar depois de 3 anos.